Halo guys, balik lagi di channel Plan Manaikan Warna. Nampol itu na, unboxing video yang manaikan itu. Kalau kalian lihat Instagram follow ini tiru jadi follow nampu video itu pertama like ya, share subscribe ya, atau untuk beli ke mata, bangga beri like. Apa nampol unboxing yang buana, nampol scientist agak jadi terendah. Unbox ya. Ini kiri ya. Apa namanya itu buat siapa ini? Ini nato udah beti om deh. Ini adalah nama sahaja. Apa oleh itu adalah nama peti kulit itu sahaja. Dumbbell sahaja, memang kecil santai ya. Kayaknya dikit no. Apa nama deh? Dumbbells fix ya dengan ini. Dornom ya, 2.5 kilo ya na. Apa namanya dumbbell saja nomor set kecil itu, yang ini ada, ini kambing ada, ini ada, ini warna macam apa namanya dumbbell nomor 2.5 kg, nah, ini kambing 2 kg, 5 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 kg